Mayap a yabak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mituntukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilid mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king kakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kambe da pu ning kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Joe and Rose Tolentino and family, Jonathan and Faye Van Bakel. Kapasalamatan king karelang wedding anniversary di George and Jacqueline Bis. Para king aldo dang kebaitan di Saldi Torres at Angie Tagines. Special intention, Ditz and Lita David and family, Belen Rodriguez, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya. Good health, Adelaida Sarmiento, Mario Tresvalles, Ruth Tresvalles, Cherwin Tresvalles, Cherry Ann Tresvalles, Joel David, Risa Serrano, Joel Serrano. Para king malalaguang kapaldanan da ri Marinel Gomez, Angel Fajardo, Felicitas Nucup, Angelina Lising, Remigi Mateo, Bianca Lising Santiago, Jose L.B. Cunanan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Rosa, Florencio, John R.D., Jose, Reynaldo, Rosa, Christian, John Sue, Joy, Joan, Mary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Josefa, Jose, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu pu. Sabadu pu ngeni, gamitan taya ing liturhiya ning Sabadu ning Birhen Maria. Ating mikakapatad, ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lulus at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang memili kang Maria ban maging indu ning anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu, pakalulu. Ikang sipok nang Maria keti king yatu, ban mayatbus ya ing tau, Kristo, pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pamangagli na king Anak ning Dios, ban matupad ing pangaku na, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, pepakit ne naman kanaku ning anghel ing ilug ning bie. Maningning anting kristal ing danum na, uling manibatan king trono ning Dios at ning Kordero. Mamagus libutad ding dalan ning siudad. Ding mingatbang pampang ning ilug, atin lang tunggalan a tanaman a babie-bie. Mamunga la balang bulan, at ding bulung da panulu la karing sakit ding bansa. Ala nang bage misumpa a mayakit pa karin. Ing trono ning Dios at ning Kordero atilu karin, at samban de karin ding talasuyu na. Akit de ing lupa na, at misulat ya ing lagyu na karing kanuan da. E na mikabengi karin, at e no mangailangan sulu o aslag ning aldo. Uling ing Ginung Dios, ya ing maging sulu ra, at magari lang alang kapupusan. At sinabi na kanaku ning anghel, "Tutu la at malyari lang asahan deting amanu. Ing Ginung Dios a babie king keyang Espiritu karing propeta, ya ing mitutubud king keyang anghel, ban ipakit karing keyang talasuyu ding bage a mapalyari king lalung malaguang panaun." "Makiramdam kayu," nganang Jesus, "daratang na ku. Nuan la ring tutupad karing ula a makalaman kaniting libru." Amanu ning Ginu. Datang na ka sa, Ginung Jesus. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit tamu keya, kambe ning kapasalamatan. Masaya tang midalit kapurian. Uling ing Ginu, Dios yang mitmung kayupayan, maygit yang mayupaya kesa karing sablang dios-diosan. Atyu ya king gamat na ing yatu, manibat king kalalaman na, anggana karing mangatas a kabundukan. Keya ya ing dayat malat, uling ya ing linalang kaniti. Keya ya naman ing labuad, uling gewa ne naman iti. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatang Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu karing keyang ingatan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Magsadya kayu, manalangin alang patugut, ban maging karapat-dapat kong talakad arapan ning Anak ning Tau. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Mingat kayu, e yu paburen ing mipasoso kayu king katakawan at pamaglasing, at king kabalisan king pamanintun kabiayan. Magkangda sana kayu ning aldo a ita, e ko makasadya. Uling datang ing aldo ita, king e ra piadyan ding sablang tau king mabilug a yatu. Inya magsadya kayu king balang oras, at manalangin alang patugut, ban mikasikanan kayung makaligtas king sablang mangapalyari, at ban makayarap kayu king Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kung mayroon pong tanong na pinagbabawal ba ng Panginoon ang pagbibisyo? Ito siguro yung chapter at verse na pinapaingat tayong wag mapasobra sa ating mga bisyo, yung katakawan, paglalasing. At ano nga ba ang epekto ng sobrang ganito? Pag sobra, ika nga, eh, di na maganda. Ano mang sobra, kalabisan, ay hindi na maganda. Yung pong pang-inom, hindi lang sumisira ng kalusugan, kundi ito'y sumisira ng maghapon, no? Yung mga nalalasing, di mo na maasahan, no? Kung kailangan mo sila, kung nakapasay sila dun sa upuan, wala silang silbi, no? Yung nauso po yung mga online sabong, no? Alam nyo, dito sa atin sa parokya, ilan din yung mga binasbasan kong nagpakamatay sa online sabong. Hindi ko alam kung mayroon pang online sabong ngayon. No, kasi masyadong malalaki yung mga natatalo nila. Parang no way out. Parang di nila alam lusutin yung utang. Kaya ito po'y naninira ng buhay, sumisira ng pamilya. No? Ano nga bang hangarin ng Panginoon sa atin, kundi yung mabuhay tayong may kabuluhan, mabuhay tayong may pinaglalaanan, na yung ating lakas, ang anumang nasa sa atin ay magamit para mapaglingkuran ang isa't isa. Just imagine yung isang tatay, kung mabisyo, paano siya maglilingkod sa kanyang pamilya? Na natututok sa pagpapasarap sa sarili. Kaya napapabayaan ang kanyang responsibilidad sa pamilya. Lalo na kung lasing o masyadong lango sa kanyang bisyo. Kaya kung mayroong pinapaalala sa atin ng Panginoon dito, eh, hindi lang dahil nakakasira ng kalusugan ng bisyo, kundi sinisira ang kahulugan ng buhay. Kasi ang mabuhay ay ang ilaan ang ating lakas, karunungan, ano man ang nasa sa atin para paglingkuran ang ating kapwa. Sa ganung paraan, eh, pinaglilingkuran natin ang Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinting mga kailingan, tayong lahat na pinapaingat ng Panginoon sa pwedeng makasira ng ating pagkatao, ang sobrang pagbibisyo. At hangarin niya ang mabuhay tayong may kahulugan dito sa mundo. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, panuanan me ing kekang balayan." Para king metung iglesia ning Dios, agad ne sanang adala king marayung aslagan ing mensahe nang kalayan at kaligtasan Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, pepanablaban ning Espiritu ning Dios, ipakit da sa kekatamu nung makananu tang asane ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk tang pambansa, ila sana, kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya lang idaun da ing karelang bie para king kalayan ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngang makatipun keti, atalastas ta sana king ing katimawan e datang kapamilatan na mu ning pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk politikal, nune munang dili karing kekatang sarili. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpang atsu banua, balikdan meng mitmung lugud at pakalulu ining kekaming bansa a inaus mu king kasalpantayanan Kristiana. Ipaglualu mu kami king sablang panganib, ban atalakad mi ya ing kekeng bansa king katuliran, lugud at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mung anak, tegulaling ne ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kabang parangalan mi ing Nuan a Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai, ing mal a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak. King kayupayan ning Espiritu Santo, ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami mabie lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli na mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na ring ipanalangin mi kaniting penandit. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, katmuan na ke sanang lugud niting sakramento, ilapit na ke sana kang Kristong Anak mu, at saupan na keng kilala kaya karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ipagkalub mu ing alang kapanawan karing sablang kapatad ming meyangu na bie, O Ginu, alang sala, alang sala. Mipainawa la ngan sana king kapayapan. Ing kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume tana ngan, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw.